Ndikulandireni amayi, abambo, anyamata ndi atsikana nonse amene kundimvera mu tsiku la lero. Muli ndine Victor Khaula. Lero ndabwera ndi programu yapadera maka pa chifukwa ichi chimene takumana ndi zopsinja chimene namonde wotchedwa Freddy Cyclone wasakaza kwambiri ku Malawi. Amalawi ambiri mene ndikunena pano, ambiri ataya miyoyo yawo, katundu ngakhale zolima. Anthu ambiri panopa akulira chifukwa cha mavuto ngati amenewo. Komano tikudziwa kunena kuti mu nthawi ngati pamene tili m'mavuto ndi pamene Satanaso amatengerapo mwayi wonena kuti athe kuwakhumudwitsa anthu. Ndiye ndikufuna mu tsiku la lero, mu nthawi iyi, mu 1 hour imene tifuna tikhale nayo, tikhale nayo nthawi imene tingagawane nyimbo mwakathithi, nyimbo zoyimbidwa ndi Seventh-day Adventist osiyanasiyana ku Malawi. Ndikukhulupirira ine kunena kuti potha pa programu imeneyi tilimbikitsika. Musandisiye ndekha mu programu imeneyi. Ndikupemphani kunena kuti muitane anzanu kuti tikhale limodzi, chifukwa tikhala tikugawana nyimbo zothyakuka, nyimbo zachilimbikitso zimene zitithandize ife kukhala ndi chikhulupiriro mu nthawi yakusweka mtima. Nyimbo zimene ndikugawane nanu, mukapita pansi pa description pa YouTube channel ya V&V Media Solutions, mupeza malinki a nyimbo zimenezi amene mungathe kupanga download mukazikonda nyimbo zimenezi kuti nanunso zipitirize kukulimbikitsani. Komano mu tsiku la lero khalani pamenepo, ayitaneni anzanu kuti tikhale limodzi. Zikomo kwambiri. Monga tafotokoza kunena kuti mu tsiku la lero sindikhala ndi zambiri zoyankhula, chifukwa ndikufuna ndilole oyimba amene ndabwera nawo. Pali mndandanda wa oyimba osiyanasiyana amene akudaliseni mu tsiku la lero. Tapangani share video imeneyi kwa anthu ena, chifukwa nawonso afuna kuti athe kumva nawo za uthenga umenewo. Potsekulira programu imeneyi, ndifuna ndigawane nanu mawu ochokera m'buku lopatulika amene akupezeka pa buku la Yakobo chapter 5 verse 13 komanso kufika mpaka na 16. Komano ndiwerenga verse ya 13 pamene mawu akunena kuti, kodi alipo wina mwa inu amene ali pa mavuto apemphere, kodi wina wakondwa ayimbe nyimbo zolemekeza. Ifeyo Amalawi tili pa mavuto. Chimene chikufunika chimenena kuti tipemphere pamaso pa Yehova. Komanso ngati akuti wina wakondwa ayimbe nyimbo, ifeyo lero tikati kuimba nyimbo, osati nyimbo zokondwerera kuti anthu ambiri avulala kapena kuti chuma chatayika, koma nyimbo zokweza Mulungu wakumwamba, nyimbo zobweretsa chisisimuso, nyimbo zolimbikitsa zimene zingatipase ifeyo chikhulupiriro pambali pa kupemphera. Chotero tisanalowe mpulogalamu mundilole kuti ndipemphere nanu. Tiseke maso tipemphere. Zikomo Ambuye chifukwa cha nthawi iyi, kuti tingathe kubwera pamaso panu pamene ana anu ku Malawi, mu dziko la Malawi akumana ndi mavuto akulu anamondwe wotchedwa Freddy Cyclone ameneyi. Anthu ambiri leroli amwalira, chuma chawo chaonongeka, zokolola kapena kuti zolima zaonongeka, ziweto zatayika. Anthu leroli akusowa pogwira. Amene tikunena pano, anthu ena alibe pokhala, komanso abale awo kumene ali sakukudziwa. Tikupempha inu Mulungu wakumwamba, gwirizisani namondwe, lamulani kukhale bata ku Malawi chifukwa ana anu ambiri aonongeka. Yang'anirani akuluakulu aboma, amipingo komanso amabungwe pamene akupanga zilinganizo zosiyanasiyana. Tipaseni chikhulupiriro kuti mavuto awa asatilekanise chikondi chathu ndi inu Mulungu wathu wakumwamba. Tikhala tikumvesera nyimbo zosiyanasiyana zoyimbidwa ndi magulu osiyanasiyana amene Seventh-day Adventist. Nyimbo zisizikupita kwa Seventh-day Adventist okha, koma zikupita kwa Malawi wina aliyense amene akusowa chilimbikitso cha mawu anu. Chotero muyambe nafe ndi kusiriza nafe programu imeneyi. Paja zina Yesu Khristu apempha. Amen. Zikomo kwambiri. Chotero mu nthawi ino pamene tikufuna tiyambe nyimbo zakathithi, tiyambani nyimbo yoyambirira imene akutipasira ndi anzathu a Advent Hope Ministries, akuti sakhumudwitsa.
Mulungu wathu wakumwamba sakhumudwisa, ndi wokhulupirika pa malonjezano ake, ndipo sanena chinthu osapangayi. Musalole kuti Satana alogwirise ntchito mavuto amene takumana nawo kuti akutolekaniseni ndi Mulungu wanu wakumwambayi. Ifeyo tidalire pa Yehova chifukwa satikhumudwisa. Mverani nyimbo imeneyi ya Advent Hope Ministries akuti sakhumudwisa Yesu. Yesu zona sakhumudwisa. Ineyo ndikukhulupirira inunso mukudziwa kuti Yesu sakhumudwisa, ndi Satana yekha amene amatikhumudwisa. Advent Hope Ministries sakhumudwisa Yesu.
zikomo kwambiri Advent Hope Ministries chifukwa cha nyimbo yabwino imene mukuti sakhumudwitsa Yesu. Nthawi ino tatiyeni timve anzathu awa amene akuti Abalaka Adventist Police Choir atipasira nyimbo imene akuti Mbuye musalole. Iniyo mukudziwa kuti no Satana watengerapo mwayi kuti kubwera kwa mavuto amene athimise nyali, koma musalole kunena kuti no Satana athimise nyali, koma ifeyo tiwalise nyali chifukwa tili naye Mulungu wathu wakumwamba. Mavuto amene wawa tikudziwa amene amabwera, timapemphera kuti Ambuye musalole na munthu amene abwere, koma lero lina munthu wabwera. Pempho lathu ndolena kuti Ambuye musalole kuti mavuto amene apitilize monjeza chifukwa anthu anu asakazika ambiri. Chotero tamveserani nyimbo yabwino imene anzathu awa akuimba nyimbo mwanthetema. Balaka Adventist Police Choir tipasireni nyimbo imene mukuti Mbuye musalole. Amen.
zikomo kwambiri chifukwa cha nyimbo yabwino imeneyi. Panopa tikwere mitunda kupita kulilongo kumene tikuwapeza anzathu a Zenengeya family. Zenengeya family ndi akuyankhula mawu akunena kuti ndi mwayi winanso ndimamvesera anthu osiyanasiyana akufotokoza mmene mavuto amachitira ambiri. Mwina tingati kumaganiza kuti anzathu amene nyumba zakokoloka kapena nyumba zawo zagwa nkumanena kuti ya nyumba yanga ine ndinamanga ndiyolimba ndi mwala palibe chingachitikayi, nasankha malo abwino, namondo amene sakusankhayi. Wagwesa nyumba zomangidwa ndi simenti, yagwesa nyumba zomangidwa mwabwino, wawononga pina paliponse. Ngati Mulungu wakupulumusani inu kupasani moyo, komanso nyumba yanu yalimba, Mungu ayamika Mulungu wakumwamba. Tamvani anzathu awa a Zenengeya family akunena kuti ndi mwayi winanso kuti Mulungu atipasa moyo. Mmene watipasa moyo tikhale ndi funso kuti wandisungiranji. Mulungutu ali nafe cholinga, akufuna mwina tipange ubwenzi ndi Iye kuti kuyambira lero kupita kutsogolo tikhale tili m'manja mwake. Simukudziwa inu linakatha kubwera vuto ili kwa inu ndikuyankhula nanu chifukwa ena mwina pano kaya mwavulala kapena mwataya abale anu, koma inuyo muli ndi moyo otha kupanga chisankho kunena kuti Ambuye ndikhululukire ndine mwana wanu. Tiyeni tigwiritse mwayi umenewu kuyankhula ndi Yehova Mulungu wakumwamba. Nyimbo na imene akutipasa Zenengeya family akunena kuti ndi mwayi winanso. Sichilungamo chatu ahai Chalipata fe moyo ni mwayi winanso Uye watipata tikale ndi moyo kuritileke chimo ni mwayi winanso watipata tikale ndi moyo kuritileke chimo ni mwayi winanso watikumanda kulimile tu mwayi. Siwa pita kulibenso kulabani tikola toka ama kulibe uko sirida bambane iwo ahai Mumpavuni zeru Sichilungamo chatu bohonse Chari
uye watipata tikale ndi moyo kuti tileke chimo ndi mwayi winanso poti kumanda kulibile tu mwayi ndi mwayi winanso uye watipata tikale ndi moyo kuti tileke chimo ndi mwayi winanso poti kumanda kulibile tu mwayi. Tatiyeni timvesere nyimbo yachinayi. Nyimbo yachinayi imene akutipasira anzathu ana Masalima District Adventist Youth Choir. Iwowo akunena kuti dziko lakuunika. Sitikufuna ifeyo dziko lapansi. Tatopa. Kodi ngakhale utalikonda dziko lapansi, kuona mmene zinthu zawonongekera, ngakhale kuti anthu akuboma, ndikudziwa kuti nopa they are overwhelmed. Ayambira pati, mabridge, kaya zinthu zawonongeka ngakhale kuti akafikise thandizo. Ndi dziko loti likuvutika kale, mavuto awo abwera, komano ife dziko limene tikufuna ndi dziko lakumwamba, dziko lakuunika, kumene kulibe matenda, kumene kulibe imfa, kumene kulibe madisaster, kumene kulibe mavuto osiyanasiyana. Taonani tizalira mpaka naliti. Dziko lakuunika, anzathu awana Masalima District Adventist Youth Choir. See what
nyimbo yachisanu tinatha kumva nyimbo imeneyo ya anzathu awa. Timve nyimbo ya namba 5 imeneno akunena kuti takumana ife ndi mavuto osiyanasiyana. Taonani kufa kwa abale athu kapena kutayika kwa katundu. Tikati tichoke pa vuto ili, tikuchoka pa vuto ili la devaluation, tikubwera vuto lakale kusowa mafuta, kati tikubwera vuto kandila njala, mavuto osiyanasiyana. Tisapuma liti ndi anzathu awa akapera, anzathu awa oyimba nyimbo za akapera zopanda zida, anzathu a Joyful Souls ochokera ku Chilogwe akunena kuti akapume. Yesu akuti abwera posachedwa, akuza mwansanga kuti atitenge ifeyo. Tingathe kuona ngati Yesu akuchedwa, koma Yesu akudikira inu ndine tikonze moyo wathu posachedwa. Yesu akudza asatitenga ife kupita kumwamba kuti ndimo ifeyo tikathe kupuma ku mavuto osiyanasiyana. Kodi inu simunatope nawo dziko lino lapansi, mavuto obwera pafupi. Yesu akubwera kuzatitenga tikapumule ku mavuto osiyanasiyana. Anzathu a Joyful Souls tipaseni nyimbo imene ikunena kuti akapumule kuzovuta zathu, mavuto ngati awa a cyclone, mavuto ngati awa ogwa mwazizizi. Yesu abwera mwansanga kudzatenga olungama akapumule mavuto. Yesu abwera abwera mwansanga kudzatenga olungama akapumule mavuto. akapumule ifa ndi mavuto onse. Kulira kwa dziko lapansi. akapumule ifa ndi mavuto onse. Kulira kwa dziko lapansi. Chifukwa wera mtima akapumule mavuto. Kudziko lokomalo kulibe ngakhale manda. Chifukwa wera mtima akapumule mavuto. akapumule ifa ndi mavuto
pansi Daddy akavume Akavuleifa Dimavuto Dimavuto Akavume Kwaziko lapansi Titatha kumva nyimbo imeneyo, bwera nyimbo ya namba 6. Ndimaganizira zamonga mmene Yesu Khristu ali pa nyanja pamodzi ndi akuphunzira ake patabwera namondwe. Akuti akuphunzira anafika podera nkhawa. Ataona namondwe imene amabwerera anafika pona kuti ife titheratu pano, palibe amene atapulumuke. Akuti no anayesera izi ndizi, koma kumapeto anakumbukira kunena kuti kuyesera kwawo panali munthu mmodzi amene angathe kusolva, ndi akuti atayankhula ndi Yesu Khristu. Akuti Yesu anayankhula natontholesa namondweyo. Ndiye Rwande nasunga kuti ndi Yesu yemwe uja amene anatontholesa nyanja, amene anapanga zozizwa zosiyanasiyana, anadyesa anjala, anaonesa anthu opanda, anachiza anthu odwala, anawapanga anthu amene mwina amene anali m'mavuto anachosa m'mavuto. Yesu amene analesesa namondwe ndiye yemwe uja amene angalesesenso Fred cyclone kuti no isapitirize kuwononga anthu ambiri ku Malawi. Chotero tatiye timvere nyimbo iyi imene Rwande nasunga kuti ndi Yesu yemwe uja amene anachitira zozizwa zosiyanasiyana angatithandize mu tsiku la lero. Rwande nasungwe. Nditaimbabe zaundipatsa luso, nditanenabe zauchotsa mavuto, nditakambabe zaodziwa mavuto anu, popeza ndiye yankhula zonse. Iye samasintha, adalipo alipo atakalapo mwini wa zonse. Olenga dziko palibe chomwe chinganganike Yesu, nkhawa zonse tintulire iye. Yesu ndiye mweuja oyenda pa nyanja, ndiye mweuja ochiza odwala, ndiye mweuja odyetsa njala, moyo tendere apata. Mwina moyo wako ukusowa ndalama, mwina moyo wako ukusowa wabanja, ngakhale ukusowa mwayi wa ntchito, muze nthawi zonse amvera. Zina nzake sisi sungauze anzako, iye ndi bwenzi sadzauza sowina. Amamva pempho lawo osweka mtima, muze nthawi zonse amvera. Yesu ndiye mweuja oyenda pa nyanja, ndiye mweuja ochiza odwala, ndiye mweuja odyetsa njala, moyo tendere apata. Tintulile machimo atuwa, adzakhululuka, sadzakumbukiranso. Mayina adzalemba mu buku la moyo, nawafufuta mu buku la imfa.
Nyimbo yathu ya number 7 tiakunenanso azimayi awa aku Central Malawi Conference Mass Choirs akubwera ndi nyimbo imene akunena kuti ndi Yesu yekha. Ndi Yesu yekha, abale ndi alongo, ndi Yesu yekha. Boma liyesesa koma sitikwanisa, mabungwe ayesesa koma sakwanisa. Ndi Yesu yekha amene ifeyo tingathe kupitako kwa iye. Tamveserani nyimbo imeneyi amayi akutiimbira ndi Yesu yekha. Azimayi aku Central Malawi Conference akutipasa nyimbo imeneyi imene akuti ndi Yesu yekha. Nyimbo yathu ya number 8 akutipasira ndi anzathu a Wonderful Voices. Wonderful Voices ndi a Malawi amene ali ku UK, a Seventh-day Adventist, kumene kwali ndi gulu loyimba ndi akutipasa nyimbo yati maluwa maluwa. Maluwa, ifeyo dziko limene tikuyembekeza ndi dziko la maluwa, kumene maluwa sazafota. Chimene chikutanthauza kuti kulibe imfa, anthu amene atisiya wali ngati maluwa. Lero atifotera, ambiri apita, ena avulala lero, koma tili ndi dziko limene likubwera posachedwa kumwamba, kumene ivi ndine tikazapita. Sikuzakhala imfa, sikuzakhala ngozi, tizakhala okondwa nthawi zonse. Maluwa sazafota chifukwa Mulungu azathirira, Mulungu azasamalira, Yesu azakhala mfumu, lizakhala dziko la mtendere. Sitizafunsana kumeneko muli bwanji. Ndifuna ndikulimbikitseni, tiyeni tizipangana check, tiyeni tizifuna
kumafunsa kuti muliko bwanji, chifukwa panopa ngakhale namondo yapite koma mavuto osiyanasiyana akhala alipo. Ndi bwino kumayimbirana mafoni, muliko bwanji lero, mwasuka bwanji, fa wina angathe kukhala akufuna thandizo koma wina osatha kumpeza oti amuthandize ayi. Ndiye tatiyeni timvere nyimbo iyi imene anzathu a Wonderful Voices akunena kuti maluwa maluwa. Atate watu ufumu wanu uze, tifunitsitsa kukondwa nthawi zonse, imfa matenda zonse zikulibeko, umasiye zowawa zonse zikulibeko. Atate watu ufumu wanu uze, tifunitsitsa kukondwa nthawi zonse, imfa matenda zonse zikulibeko, umasiye zowawa zonse zikulibeko. Maluwa safota, maluwa safota, safota. Kumabatita kondwani nthawi zonse, umphawi njala zonse zizitatani, chisangalalo choposa chamuyaya, arizona ndilakalaka dziko ilo. Kumabatiza kondwani nthawi zonse, umphawi njala zonse zizitatani, chisangalalo choposa chamuyaya, arizona ndilakalaka dziko ilo. Maluwa safota, maluwa safota, maluwa safota, maluwa safota, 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 Zikomo kwambiri a Wonderful Voices chifukwa cha nyimbo imene. Tiyeni timvere nyimbo ina imene ya namba 9 imene azimayi omwewonso aku Central Malawi Conference akutipasa nyimbo imene akunena kuti ndampeza wondiwombola. Wondiwombolayo ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Kungophera mphongo mawu omwe aja kuti ndampeza wondiwombola. Wondiwombolayo ndiye Yesu Khristu.
Titatha kumva nyimbo imeneyo, tiyeni timverenso nyimbo ya anzathu imene akutipasa ana Masalima Singers uko kumwanje ku boda. Na Masalima Singers kuchokera kuna Masalima SDA Church akutipasa nyimbo imene akunena kuti dzina la Yesu, dzina la Yesu, dzina la Yesu ndi dzina la Yesu lokha limene ifeyo tingathe kupitako. Akunena kuti muli ubwino mu dzina la Yesu Khristu. Kwa Satana sitipezako chabwino ayi. Satana kwake ndi kupha ndi kuononga, koma kwa Yesu ndi kumene kuli moyo. Tamveserani uthenga uwo wopambana umene anzathu awa amene ndi gulu limene la ana Masalima Singers lakhala likuimba nyimbo ndakali mwana ndi kulimvabe, akuimbabe mpaka na lero. Akunena kuti dzina la Yesu. Tamveserani kuimba kumeneku kwa nthetemya. Dzina la Yesu, dzina la Yesu, muli ubwino wosadedeka. Dzina la Yesu, dzina la Yesu, muli ubwino wosadedeka. Muli ubwino wosadedeka. Muli ubwino wosadedeka. Masana ndi madzulo, dzina la Yesu. Kaya mamawa, masana ndi madzulo, dzina la Yesu. Pemphero langa, dzina la Yesu. Pemphero langa, dzina la Yesu. Zikukanika musadanda ule Yesu alipo. Tikuyesesa zikukanika musadanda ule Yesu alipo. Musadanda ule dzina la Yesu. Musadanda ule dzina la Yesu. Zabwino sizichedwa kuta, zaoneka taziona. Zitu zabwino sizichedwa kuta, zitu zabwino sizichedwa kuta. Palibe kanthu dzina la Yesu wasi. Tisizifunsa mafunso.
anzathu ena atengedwa asakukonzekera imfa. Pamene ife tikukhala ndi moyo tizidziwa kuti tinamva ulaliki umene abusa Anyerenda analalikira kuti munthu ndi imfa ili ngati phazi limodzi. Ifeyo imfa ndi moyo ili ngati phazi limodzi. Mwa njira ina anytime, nthawi ina iliyonse tingathe kufa, koma ndi odala amene tsiku lililonse amakhala ndi chiyembekezo cha kubwera kwa Yesu Khristu. Chifukwa ngakhale imfa itabwera mu tsiku la lero, ali nacho chiyembekezo kuti azapulumuka pamene lipenga lizalira kuukitsa onse akufa mwa Ambuye, komanso ndiwo amene wali okhulupirira azasandulika mu kamphindi ndi kukakumana ndi Yesu Khristu mulengalenga. Kodi inu mwakonzeka? Tamverani nyimbo iyi imene anzathu aku Mzuzu University Choir akutipasa, akunena kuti ali kudza. Utenga wa bwino tu mene tilikunka kwatu sanga mpulumutsi adzabwera kukhala mfumu yathu alikudza posachedwa inde alikudza padzikoli ndipo tidzapita tonse kumwamba pakubwera Yesuyo. Manda anthu oyera mtima adzatsekulidwa ndithu ndipo onse ogonera m'mandamo adzakhalanso moyo. Alikudza posachedwa inde alikudza padzikoli ndipo tidzapita tonse kumwamba pakubwera Yesuyo. Sitidzalekananso kwatuko tidzaimba za chombolo anthu a mitundu yonse adzadza kupembedza mfumuyo. Alikudza posachedwa inde alikudza padzikoli ndipo tidzapita tonse kumwamba pakubwera Yesuyo. Tidzaimba haleluya amen sanga tikasamalira dikirani ndikupemphera nonse tidzavala kolona. Alikudza posachedwa inde alikudza padzikoli ndipo tidzapita tonse kumwamba pakubwera Yesuyo. Posendera programu imeneyi tiyeni timvere nyimbo imene anzathu akutipasira imeneyi, a Mixed Voices Reunion. Nyimbo imene tikuti ni medley, imene muli nyimbo zosiyanasiyana, imeneno ikutenga mauthenga a nyimbo zambiri ndikuyika mu nyimbo imodzi. Komano uthenga olamisa ndionena kuti ifeyo tisamire pa Yesu Khristu, tisasiye kupembeza, tibwerere chipembezo chimene timapempherera kale, tisatengeke ndi za dziko lino lapansi, koma timpembeze Yehova monga mmene tinamkhulupirira. Mulungu amene anatiyitanira ife kumpembeza timpembeze, posachedwa tizakhala nacho chimwemwe pamene tizakumane naye Mulungu wathu wakumwamba. Yesu akubwera posachedwa. Odala ndi iwo ameneno Mulungu azapukuta misozi yawo, monga timawerenga pa Chivumbulutso chapter 21 verse 4.
akunena kuti no ndipo Mulungu asapukuta misonzi yonse m'maso mwawo, sikuzakhalanso imfa kapena kukhuza maliro kapena kulira kapena ululu, popeza zakale zizapita. Yesu akubwera posachedwa, azachosa mavuto onsewa, zoyipa zonsezi anamondwe sazakhalapo ayi. Tiye tikhale nacho chikhulupiriro kuti Yesu akubwera posachedwa. Timvere nyimbo imeneyi imene anzathu awa Mixed Voices Reunion akutipasa kuti no kutilimbikisa ife kuti tizakumana naye posachedwa, tizakhala mu mtendere kumwambako. Kupiraku kajisiwa kalelo kugambera nyimbo zotamanda kumene antuna yimba mokolwa kajisi wakalelo winoli tibita tigomana kutikolija kajisiwa kalelo kugambera utenga wabino abusana lalika amaina imbanso kajisi wakalelo ndipite kotu ine ndipite kotu nanga mwanjiwe sufuna kupitako otamira adanipuno mutatu Sintigaku Ima sautokulibe Inde kwatuko walako Kodi sutapumulako Osabangirwa ndi manja Kwatu kwa bwinoko Ndikufuna ndikuthokozeni nonse chifukwa cha kumvetsera programu imene. Ndikukhulupirira kunena kuti uthenga umene mugawana nawonso anthu ena. Ngati simunapanga subscribe ku V&V Media Solutions YouTube channel, ndithu pangani tsiku la lero.
komanso awuzeni anthu ena za programu imene, alimbikiseni mu nyimbo muli mphamvu. Ndikufuna ndikuthokozeni oyimba nonse amene mwatenga nawo mbali. Pali magulu ambiri amene tikhale tikubwera nawo, komanso mukhala mukumvesera pa Hope Channel Malawi imeneno akuyimba nyimbo zosiyanasiyana ndi ma platform osiyanasiyana. Zonsezi kuchitika pogwira ntchito yopereka chikhulupiriro maka mu nthawi ino imene yovuta. Hope amid chaos. Ngakhale kuli mavuto osiyanasiyana, ife tikuyenera tikhale nacho chiyembekezo. Makoma nonse munali ndine Victor Khaula. Ndizakumanenso nthawi ena, Ambuye akudalitseni. Chimamwe, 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 chimamwe,